Fon nombor ain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Azguri beca beci cúkuriya, bout báiyainde, bout murubbi ókkole hotábattá hoi aiyór. Allah ye beggúnore jazaye háir gorouk, yián hoito mone hoór. Yar baade de asé ekkán olaidda kilip ókkol de asé, añárar murubbi sábe aní diyé de házar. Toi yiánor babote de asé añáttun céñcé lelin juab diya forer héngoli. Ekka kilip tilip iín ekka gorí sáf gorí fusí hári féloni, iínore support ó gorá no forer, iínore follow ó gorá no forer. Follow gorá forer de manúic iíne galo funa hoówa, tarár ham hoó de taráre follow gorá forer de yián. Yián mottí héddur juab dito mone hoór. Kitabot asé de leká hondilla, ze honó uggúa maincór gorá loi sain goré, bóle hoó loi sain no goré. Gorá loi sain goré, hoó loi sain no goré. Hoó de hítattún aró goré de híta baade uçí goré. Tará gorí, goré de hásai gorí, goré de iínore bede asé, añára follow goijjum, zani dibolla toiyar así, taráre advice dibolla toiyar así, beggún goríbolla toiyar así tarálla. Ar uggúa group noya Titong goré de group tuáñrar gín bori aró. Ar tuáñrar group ham no dibo, hom beggún furai giyói. Asé de mujahid tore faille sáñt di golale golale milai, mumikká de asé. Asé de kom tura, asé de kom hínore de asé, kessú basaibálla kucíc goró beggúne. Yián mottí eddur message dito mone hoór. Yar baade RFA midiyar sombonde kessú hotá hoiyum añára. Zibá niki Burmese RFA midiya asé, ibá de asé añí hár midiyar post ókkolore, dinza ókkolore de asé añí beca beci lela gorí. Ere bútore RFA midiya zibá asé, ibáre Mog bagiye direct kini loi félai de héndilla gudun amuara dahár. Itará Rohingya ókkolore de asé genocide goredde, maredde, dóredde, háredde, iín de asé itará gúri raké. 200 Rohingya moille 20 zon Rohingya moijjé gúri hoi tule. E midiya ibáttu. Yar baade Mog bagiye yar agottún de asé hoduggún Rohingyare 200, 3000or uore de asé Rohingya, Butidongor elahan mazé de asé, iskulor mazé de asé, ya iín network kuan goijjé, hér bútore drone loi hamla gorí, longca mari de asé, cót cót Rohingya ókkolore de asé gail goijjé. Ya hékaye de asé Mog bagi torfóttu ittá din zakka de niyalai diyé de hondilla, mani ki military maijjé gúri hoi. Yián de asé RFA midiyattún de asé highlight gorí tuillé. Ya foila ekbar goijjé, ya ekbar cúru goijjé de hondilla. Edún Rohingya mari félai doriyar soron mazé de asé drone loi hamla gorí, iínor babote de asé 40, 32 Rohingya moijjé gúri hoi edún tuillé de. Rohingyare, Rohingyar gam mazé hátiyar goijjé gúri tuillé de. Kintu Mog bagi maijjé gúri hoi edún no tuillé yó. Ya Mog bagi Rohingyare ke gorór gúri hoi edún duniyare publish gorór. Te iín taráre hotá hondilla hoó foribó yá bála. Comment hondilla gorí diya foribó, onora hoi faro. Endilla hár añárar elómdar báiyaindottún, hár Bormís zubanore cúndijja gorí lekí fori fare de báiyaindottún, endilla endilla midiya iínoré uñror hoban, kuttar hoban hoó foribó iínoré. Añí post yián de asé fori baade de asé, midiyattún tuillé de post yián fori. Lóuma añáttun yián gom no lage. Cúndijja gorí hoduggún tará midiyar mazé zetokkal midiya salar, hétokkal foijjonto midiya íbare honó uggúa insane héndilla gorí iyá iyá sese zanai diyé de hom lot fai añí. Aziya Allar modot loi añí clear gorí de asé, itaráre cúndijja gorí juab di. Itará buzí fara gorí juab di. Comment box or mazé añí lekí, beci lamba gorí lekí. Beci lamba óite beci lamba gorí lekí, onora fori faro de báiyainde fori fariba. Ere añí cúndijja zetuán screenshot di, ín beggún ehón be itaráre juab di diya. Añárar Rohingya báiyaindottún endilla endilla midiya iínor mazé zai zai, itarar comment box or mazé añárar hákikot ki de híyan de asé zanai diya foribó. Itarar sámne endilla tuilté ki goré fán. Tarár de asé honókkan tadrai no gorí baade de asé, sirik uggúa partyre support gorí baade de asé, tuli di hínore bon goré fán. Endilla ókkol añárattún iín gorá foribó buli hoito mone hoór. Itaráre cúndijja gorí de asé comment box or mazé, yar agottún Moge, Mogore de asé 2019, 2020 mazé military ye e Mog iínoré kuñir mara fán maijjé, bútore bútore. Thaim híba mazé military ye de asé penti gorí de asé, Mog bagi, Mogor endilla bura buri ókkolore de asé hanor loi ke goró fán gorí edún amuara ókkol dahai di asé, hín añára lot fai. Tarare híba foijjonto kore tuli dahe. Buzí faijjó niya? Erot ottí cúndijja gorí lekí ma. RFA midiyattún de asé hóbor tulói diyan, tuáñrare cúkuriya gorí. Tabame Bormar decót tíaiyé, no? Maredde Ruáingaré. Bormar decót tíaiyé maredde Ruáingaré. Foila súre lekkí de. Tolotte añí aró lekkí. Militariye maredde Ruáingaré, AA maredde Ruáingaré. Tará dini daye maredde Ruáingaré. Taráre de asé rep goredde Ruáingaré, rep goredde Ruáingaré. Dahaiti goredde Ruáingaré. Niyalai dedde Ruáingaré. Fura dedde Ruáingaré. Buzí faijjó niya? Fura Bormar decót tíaiyé zulum goredde kiyóre? Ruáingaré. Sirik Mog militariye no. Bormar decót tíaiyé zulum goredde kiyóre? Ruáingaré. Onnolla onora yián báfi saiyó. Ruáingaré sirik Mog militariye goredde no, Bormar decót tíaiyé goredde. Buzí faijjó niya? Toi ér bútore ekkán sual hoóde, Kachin Kaya, Kayin Chin, Mui Boma Yakhain. Kachin Kaya, ine de asé Ruáingaré zala de. Ói. Tará de asé Ruáingaré endilla genocide goredde, Bormar decór mazé edún átiyar dóijje de party asé. NUG fújito mili bade. Hon lana ka kuisi goi de asé Ruáingar hélaf abas tuillé. Etolla gorí Bormar decót tíaiyé Ruáingaré ki goredde? Zulum goredde, yiánoré híkkat gorí leká foijjé. Añí tolotte aró cúndor gorí lekkí, onora fori sailé faribá. Mani ki cúndor gorí Bormís buzí ditará, comment box or mazé asé, RFA midiyar mazé zai zai, iín ókkol lekó. Toi Tuemi Neng de asé, mani ki nam, Tuemi Neng or razuan de asé, duniyai zani faijjé. Ar duniyaire tará sók bandi diye no faribó. Zibá niki UN Security Council ar UN report ottún de asé ki Ruáingaré attack gorí de asé, Ruáingaré genocide gorí de Mog bagi. Yián de asé niyalai diye, yián de asé leká giyé. Iín de asé iín kiyólla leká foredde, RFA midiya de asé Ruáingaré gúri di rakí, Mog bagiré báca tulí di añí hokkóp añí tekka tekka lot faiyí. Iín ere gurufot aní honor moksod óile ki hoi faro né báiyain? Zedún Bormís adde English language zano de Ruáingga báiyain ókkol asé, zetarare niki Allaye fonná foribólla, education pass goríbolla buli asé moka ókkol diyé, ítarattún beggúnore endilla midiya inor gali inore bon gora foribó. Comment box or mazé lekí baade ítarare bon gora foribó. Añárar báiyain de kessú WhatsApp group or mazé bec matun ottún aró, zin niki leká fori no zane de báiyain asó, ítara kessú solla biyas no goilleyó, leká fottor gorí fare de báiyain endilla endilla midiya inor zai zai baade, ítarare kuttar homan gorí gorí hoó foribó. Buzí faijjó niya? Iín ere aní donor moksod óile sirif fonná fori fare de báiyain de zai zai héndilla midiya mazé zai zai ki comment gora foribó. Tará hín buzí fare fán. Toi mottor fotín discuss e duniya, hás gorí de asé, añárattún bála de bura diyan forok gorí faribólla, luici gorí faribólla ehón zoruri óiye. Bála ki, bála honnán di, bura honnán di. Ya ar uggwá group neille buli hoó diya, ikka group turup iín beggín bori orogói. Part, ar uggwá, mani ki nam buli hoó, Ruáingar hé sairottún de asé hók loibolla, Arkanor hók loibolla, itte bolla group ikka bori orogói iín. Faille de asé beggúne mili, aze de hók jomattore beggúne de asé sibi dóri, beggúne híbare api guri bade mumika, nizor maa boin indor against abas tulibolla kucíc goró. Mottor yián dur gorí hoito mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.